turn on the scooters 这个就可以了。 and connect the remote control. 这个是不可以的。It's not normal like this. 这个能显示这个画面。When you turn on the display, it will show. 等下看不清。At the screen shows. 按不住的，对，没用，没用。好。然后呢？暂停吗？啊，那个。Press this button for long time. 手机这个可以定，就是一个遥控器了，就直接一个遥控器。OK。好，永远上，这样。好，这个永远上去，不行不行，关掉。好。这个关掉。开机。按这个。回这个，啊，那出现这个出来了，就表示北配上了。It shows 000 in the screen. It means the scooter and the display has connected well. 好了，就可以了。好了吗？暂停了吗？好了。